D'Sécurité routière kënnt reegelméisseg an d'Schoulen bei d'Schüler, fir op d'Gefore vun de Stroossen opmierksam ze maachen. D'Laura an de Joé hunn d'Geleegenheet genotzt, fir dat Ganzt ze filmen. D'Sécurité routière huet d'Troisièmesschüler aus dem ALG invitéiert, an de Festsall sech informéieren ze kommen iwwer d'Sécherheet vun der Strooss. Dono hunn si eis och nach unhand vu praktesche Beispiller d'Gefore gewisen an erkläert. Weess ech net, ob mer nach musse vill diskutéieren. Wat ass déi vun de Jugendlechen am meeschten ënnerschätzte Gefor? Bei eiser Meenung no, a wann ech vun eis schwätzen, ass Centre de formation pour conducteurs, ass et d'Vitesse. Vill Leit wëssen net, Vitesse richteg anzeschätzen a se wëssen och net, wéi eng Gefor hannert der Vitesse stécht. Si kënnen sech net richteg virstellen, wéi d'Vitess mam Bremswee a Verbindung hänkt a wéi och d'Vitess mat aneren Forcen a Verbindung steet. Falsch Aschätze vun der Situatioun, e bëssen de Gruppenzwang, och Peer Pressure, wann ee mat e puer Leit ënnerwee ass. Ok, wéi gëtt d'Stëmmung am Auto? Sinn d'Leit sech wierklech bewosst? An da wann ech eng Gefor net kann erkennen, Kann ech se virbeugen dann? An ech mengen, do gesäit ee jo eigentlech, virun allem wa Leit nach kee Führerschäin hunn, wéi wéineg se sech der Gefor effektiv bewosst sinn, an där se sech befannen, wa se niewendru beim Kolleeg am Auto sëtzen. De Gurt däerf net verdréint sinn an de Gurt, deen däerf och net méi héich si wéi d'Schëller. Dat heescht, de Gurt muss iwwer d'Schëller lafen an de Gurt, deen däerf net hei iergendwou hänken, zum Beispill ënnert dem Ouerläppchen. Den Haaptproblem, wann Der Iech iwwerschlot, Ass, do kënnt der iech herno net méi drun erënneren, wéi oft der der wou widdergeflu sidd mat ärem Kapp widder dem Noper säi Kapp, kënnt der jo net méi drun erënneren, wéi haart dem Noper säi Kapp war. Sou, wéi gesot, ech hoffen, datt et ni de Fall ass. Déi stungen op Accidenter, esou wéi se hei stinn, hu mir se gesi wéi se um Accident stungen, net anescht, mee esou wéi se hei stinn. Dout op der Plaz. Fäerdeg. D'Genéck gebrach, de Beifahrer war schwéier blesséiert. Et war fäerdeg, he? Mä mir kréien déi net eraus, he? Déi kréie mir net eraus. Dat ass alles esou futti, dat ass alles, do geet keng Dier méi op, dat ass alles vreckt, dat geet net méi, he? Gutt, da musse mer waarden, bis eben d'Pompjeeë kommen oder d'Protex, fir déi erauszehuelen. Et ass ee leie bliwwen a mir mussen dono heem bei d'Eltere respektiv d'Famill an deenen da matdeelen, dass deejéinegen dann eben net méi heem kënnt. Dat ass dat ass dat Ellenst. Dir maacht jo och bestëmmt oft Kontrollen op der Strooss. Wisou ginn dann déi meeschte Leit ugehalen? Jo, dat hänkt ganz dovun of, wéi eng Kontroll et elo ass. Wat mer ganz vill maachen, dat sinn eben, jo, wéi Vitesskontrollen. Dann hu mer och Alkoholkontrollen, do ass ordonnéiert vum Parquet. Do gëtt eben dann all Mënsch, dee muss dann en Test maachen. An do sinn och ganz vill, wa mer de Weekend Alkoholkontrollen hunn, sinn och ganz vill, déi do erausfalen, déi ze vill gedronk hunn.